I-peak hour yovuka bayibambe bathe ababhali sisithubo esiphakathi kuka-9 no-12 i-peak hour ngoba bathi uYesu bambethelela ngaphandle komzi kwindawo enetraffic ngoba umnqamlezo is a torturing device. Umnqamlezo yintlonti. Umnqamlezo yinkohlakalo. Bayenza into yokokuba bambulala ngendlela yokubulala izigebenga. Ukwenzela uba noba umuntu ebecinga uba azame afunde isifundo. Uthi umbhali mongameli ngentla kwabakho a free entertainment. Ngoba xa usemnqamlezweni izinto ezoyolisa abantu azidingeki. Uthi kwatshintsha isiko. Bathi ngokwesoko bedla ngokuthi xa bebethelela umuntu bazikrazule impahla zakhe. Bavana into yokuba mabangazikrazuli. Makenze amaqashiso. Kanti uzaliseka isibhalo. Babelana ngengubo zam. Yesambatho sam benza amaqashiso. Bantwana bahle. Uthi u-NIV ondincedileyo kweliliswe. Uthi uthe uYesu xa ebona unina wathi, woman, behold your son. Behold is a grand storyline of Bible. Xa uThixo ezawugqezula uyalisebenzisa eligama athi behold. Xa uThixo xa edala into entsha uyalisebenzisa eligama athi behold. Ipasika ebetshila uBP kumyalezo sisikhumbuzo soba uThixo akakagqibi udala. Behold. Into enceda umntu gatyeni ecaweni yinto yoba iliso lakhe neendlebe zakhe kungabikho msana. Into ebamba umntu nceda umntu apha ngoba sikwinto eyazalwa phakathi kwamadayise. Bantwana bakhe into enceda umntu kumaintaina i-distance phakathi iliso lakhe neendlebe yakhe. Behold. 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 Le nto sikuyo mntakazali i-serious kakhulu. Ifuna umntu iliso lakhe elizinzileyo. Ngoba le nto sikuyo yazalwa phakathi kwamadayise. Bantwana bahle awunalunga kule nto ungenayo i-attention man management. Awunalunga. Behold. Uyabona umcimbi wosindiso funeka uthathe serious. Njenga xa ushophise eBellville
funeka ube ne-attention management. Funeka ube ne-attention management. Ngoba uzawukhothi kungaziphethanga impahla. Le nto sikuyo inabantu beziciko. Inabantu beziciko. Uba unayo i-attention management uzawutsabalala. Behold. Mamela uthi incwadi yemizekeliso iliso elibonayo nendlebe evayo uThixo uzidale zombini ezo zinto. Into enceda umntu apha mpothi yi-ear to eye communication, eye to ear communication. Beholding is becoming. Le nto iliso likuyo uzawuba yiyo. Ubiliso lakho lisemadayiseni uzawuba lidayise ubomi bakho. Behold. Yile nto uYesu ubiliso lakho liyakusokolisa. Lisuke. Uphendele. Ungena ebukumkani bezulu. Ukhokelwa yinja. Unobutshabalale. Uwavulile amehlo akho. Behold. Hamba nam. uMaria noSalome noMaria umkaKleopa noMaria ubasemagadala bakule ndawo inye kudlalwa amadayisi. Behold. Mandiqala ngokuthi yonke intsikelelo emsileni wayo kukwisiqalekiso. Nesiqalekiso ekupheleni kwakho kukwisiqalekiso. Bantwana bahle. Behold. Umcimbi wabukumkani mazulu ubekiwe kwi-level ground. Ndibeke phambi kwakho isiqalekiso nentsikelelo. Behold. Uthi into enceduyo into ezimbini ezintathu. Behold the glory of motherhood. Motherhood is the highest calling. Motherhood is the mother of all professions. Akhonto ongabayiyo ngaphezu koba ngumama. Ngoba zonke izinto zizalwa ngumama. Umongameli uzalwa ngumama. Umfundisi uzalwa ngumama. Ugqirha uzalwa ngumama. Behold, motherhood is the highest calling. Umntu oyaziyo loo nto uyazinza onele angaphithizeli ecaweni. Ayazi into yoba ubundlezane is the highest calling. Bantwana bakhe. Eyesibini. Umntu ongumama is a pinnacle grand finale
of creation. Note into yokuba emva kudalwe umuntu oyindoda, it was not enough for men to be alone. Emveni kokuba kudalwe indoda, uThixo waqoqa wathi ayizulunga lento, ifuna ukhaswa lento, ayimelelanga. Athi Thixo, so that uThixo wayiqonda zange aphinde adala into emveni kokuba edala umfazi. Isiprofeto ngensindiso saqala kuGenesis 3 verse 15. Ndizawudala ubuthaba phakathi komuntu nomfazi, inzala yakho izawuqunyuzwa yinzala yomfazi. Yile nto uva usiyakudumisa sithi uthe wena wakunyula umsebenzi wokuba usingise abantu, akasidela isizalo sentombi. Ngoba abafazi ngabona aba-interested to be incubators of salvation. Omama abanayo reputation yoyijikela i-plan of redemption. Ukuze libe right, akukho apho uThixo athubezela khona engekho umuntu ongumama. Yile nto wakwakushiya kwilizwe lesithembiso kwaye utsalwa uRehabi iyenyukazi, ngoba akho nto ipasayo engekho umuntu ongumama. Behold, the supporting structure of plan of salvation is woman. Ukuze lipase icebo losindiso kungemfazi. Ithi ke kanza kwehla ngoba itsho imeko esikuyo. Kwavuka umanyano lwabafazi apha eNqamlezweni. Ngoba umnqamlezo kulapho kulingana khona. Uba uyamjonga u-25 xa kuthethwa ngonina kaYesu nomnakwabo, babe babhalwa nge-small letters. Kodwa uMaria umkaKleopa noMaria Magdalene wasemagadale babhalwe nge-capital letters, ngoba babangazanga kuMaria, babeze kuYesu. Ecaweni akuzwa ngamntwini, kuze kuYesu. Icawe yaqalwa on level ground, ngoba kucinywe aba basi-celebrity, kunyiswe aba basi-outcast. Suthi xa ulapha ecaweni ufuna uba yi-celebrity, abantu abazanga kuwe baze kuYesu. Icawe yaqala ujongwe kuYesu. Sufuna abantu bangabona uYesu babone wena. Isidima somuntu ongumama sikulento kuthiwa yi-stubbornness, faith
The virtue of woman is on stubborn faith. That's why omama be successful. Ukholo lwabo lunenkani. Ukuzulunga kulento ukholo lwakho funeka lube stubborn. Ngoba liyaphela ukholo usiyeka inkani. Efuneka intoba xa kuphela ukholo uqhubeke ngenkani. Stubborn faith. Is stubborn faith. Phambi kokuba ube carried away. Is stubborn faith. Ikamelela into yokuba ubhetele into yoba ndoyika uThixo kunoba ndoyika umntu. Stubborn faith. Yala nto abazalikazi eyiphutha badela umthetho kaFaro kuba besoyika uThixo. Ngoba kubhetele uye kuThixo kunoyika umntu. Bantwana bakhe. Bantwana bakhe. Bantwana bakhe. Ithi ndawo uThixo wabasikelela insakelelo zabo. Uyabona ke emnqamlezweni akho middleman, akho ndiphakathi naphakathi. Emnqamlezweni is either ukhetha ukoyika uThixo okanye woyike uFaro. Akho ndiphakathi, akho neutral vote. Ngoba uthi utata uDesmond Tutu, if you are silent in the situation of injustice, you have chosen the side of the oppressor. Mama Bosbey, i-neutral vote yakho iyababulala abanyoma. Iyenzakala abantu i-neutral vote yakho. Tata ubukweliphika. Bantwana bakhe. Elokugqibela ke uthi ke iBhayibhile phofi akumbona unina uMaria ecalweni kulomfundi bemthanda. Siyakhetha iJoni. Ithi Proverbs 18 verse 24. One who has unreliable friends soon come to ruin. But there is a friend that sticks closer like a brother. Umntu onetshomi ezininzi uyavuthululeka. Kodwa kukusihlobo esisondeleyo kunomntakwethu. Bantwana bakhe. Siyakhetha itshomi. Siyakhetha itshomi. Itshomi. Ngatsheni. Afuneka nguzikhethe ngathi uthunywe umgrayo wamantshontsho. Akho logic ekuthengeni umgrayo wamantshontsho. Uba kuthiwa 2 kg uthatha gqibele obaphambi kwayo. Kodwa itshomi ziyakhethwa. Ungatshomi nabantu kanti baphekela kwenzakaliswa khona. Ziyakhethwa itshomi. Mfazi nanku nyana, nyana nanku mfazi.